Узҿу аус гәык-ԥсыкала уаздеир, иҟалоит алҵшәагьы. Ҩашьарада арҭ ажәақәа изыркуеит Аԥсны жәлар рартист, афилолог, аиҭагаҩы Борис Александр-иԥа Амичба, ааигәа дыздыруа. Борис Александр-иԥа Амҷба диит Очамчыра араион Ӷәада ақыҭа аҭаацәара ду аҿы. Александр Амҷбеи Дадиа Ашәԥҳаи ирааӡон фҩык ахшара, ԥшьҩык аԥацәеи ҩыџьа аԥҳацәеи. Абри аибашьра мыжда ианалага, зегьы ҳаихымҟьа-ԥымҟьо ҳаҟан, ҳабар риԥхьеит. Ус зегьы ргон ақыҭақәа рҟынтәи аҽакы. Ҳаб иашьа ҭаацәара мхаӡацызт, Леуарсан ихьӡын. Тҟәарчал дцаны ашахта анаадырт, ашахтаҿы аус иуан. Абарҭ ажәабарак ҳәа иҟоу адесиатникцәа дреиҳабын. Убыс иҟалеит, ну, абарҭ 37-тәи, 38-тәи ашықәсқәа рзыҳәан хыԥхьаӡара рҭахын ауаа, аҭаркра акәын, ауаа ршьра акәын. Аԥсацәа убра аус зуаз Дамџьбома, Дадлебома, Дашәбома, убырҭ зегьы рықәхра аплан рыман Қарҭынтәи, ахыԥхьаӡара азыҳәан. Ашахта ԥыржәарцшәа ргәы иҭазшәа рыдыԥхьаӡаланы зегь ҭаркит. Иаргьы днарылакны. Убри нахысы рхабар зхабару ҳәа аӡәы уаҩы дидимырбеит. Абри аибашьра ашьҭахь газеҭк Виачеслав Цыгәба иҳаиҭан, уажәыгь исымоуп, убра иануп убрысҟан иҭадырхақәаз зегьы ирыдрыԥхьаӡалоз, аԥсуаа аурысцәа рцәымӷызшәа ианҵаны, убыс ахара рыдҵаны, зегьы ықәыргеит. Ну, сгәы иаанагоит, урҭ ҭакны кыр рҿаҵо акәымкәа, аибашьра урҭгьы дәықәырҵеит. Ну, ҳабгьы нас аибашьра дыргеит. Ҳабгьы, ҳаб иашьагьы хабарда ибжьаӡит. Фҩык ахшара зымала рбара зҟәаҟәа иқәҳаз Александр иԥшәма Дадиа Ашәԥҳа лаԥхьаҟа илзыԥшыз ахьанҭарақәа дырзымхәыцкәа, лыхшара ҵарадыррала рааӡара лҽазылкит. Ҳан, ҳмамидацәеи ҳрааӡеит зегьы, аҵара ҳамҵар ҟаломызт, ашкол ахь ҳамцар ҟаломызт. Усҟан ус иҟан аҭагылазаашьа. Иаҳфоз, иаажәуаз, иаҳшәаҳҵоз, ну, ҳаншьцәагьы ҳацхраауан, ҳаб иашьцәагьы ҳацхраауан, аха есымша ауаҩы дуцхрааны ухы узныҟәгаӡом. Ҳашьа Бжора, иԥсаҭа бзиахааит, ацәмаҭәа икуа даныҟала, зегьы ҳгәырӷьон. Ауаҩы дцәаӷәароуп, длаҵароуп, даарыхроуп. Мамзар ҳаб иашьцәа еиҳабацәаз аҷкәынцәа аан, убырҭ ҳацхраауан, егьиуан. Ус-ус зегьы аҵарақәа, ашколқәа ирылгеит, шықәсык еицрылгеит Валиагьы, саргьы, Жорагьы, ари Жора хәыҷык даҵанакӡомызт, аха ашкол ахь иандәықәла, иаргьы дрыхьҵәыуан, дрышьҭалан, рызегь класск аҿы ишьҭаз абжьаратә школ еицалгеит. Усҟан қырҭуа школын ҳазҭаз зегьы. Қырҭшәалоуп ишалгазгьы. Кәачара ихарамкәа убра Кәачаратә хаҵа бзиак, абри Бебиаа раҳәшьаԥак Нури Папаа ҳәа дыҟан, ҳа ҳҿы агрономс аус иуан Ӷәада. Ашкол иалган, ҳа ҳҿы дааины ачеиџьыка ифон, егьиуан, сан ус леиҳәеит: абарҭ зегьы сара сыҩны избоит, Кәачара иҭабҵозар ҳәа леиҳәеит. Аҳа, ҳабацоз ҳаргьы, Кәачара иганы Нури Папаа иҩны иҟан хышықәса, убра иалгеит, ибзиангьы иалгеит дара зегьы. Абжьаратә школ ианеицалга, абрахь Қарҭҟа иршьҭуан аԥсуаа. Аԥсны зегьы иалгаз аҿар Қарҭ ауниверситет аҟны шықәсык иахьнеиз рыхҩыкгьы аанахәеит. Борис хәыҷы ашкол ахь ицара аамҭа анааи, иаб иаҳәшьа Гәыԥ ашкол дҭалҵеит. Уи уаҟа аа-класскгьы даналга, Очамчыра аурыс школ дҭалеит, аха аа-класск қырҭшәала аҵара зҵоз Борис аурыс школ аҿы амаҭәарқәа зегьы урыс бызшәала аԥхьара изыцәгьахеит азы ишкол иԥсахыр акәхеит. Убри аамҭазы Очамчыра иаадыртит аԥсуа школ, Борисгьы уахь диасит. Сара смамида Гәыԥ дрыман Гамсаниа, Џьарма Гамсаниа ҳәа, уигьы аибашьра далахәын, аха дырхәын, дырхынҳәын аҩны дыҟан. Сара исықәлаз ахшара аураан дылцәыԥсхьан Сониа рыцҳа смамида, абри са дызгоит, лҳәан, сылган, хәышықәса ракәын исхыҵуаз, убра ашкол салгеит, ааба, Гәыԥ. Гәыԥ саналга, урҭ рҭаацәа, нас, аишьцәа ӷьараҳәа инхон, ирфоз ыҟан, иржәуаз ыҟан, аӡәы сиеиԥшымкәа сеилалҳәон, лара лхаҭа аԥҟареи аӡахреи ақыҭа зегьы ирзылӡахуан, саргьы убыс сеилалҳәон, ашкол аҟны зегьы срылҷҷаауа убыс сеилалҳәон. Аха уаҟа сара қырҭшәала сызлалгаз ала, аурыс школ сҭалар сҭаххеит. Аурыс школ сҭалеит аԥхьа снеины. Аха ани қырҭшәала иаҳҵахьаз атерминқәа, геометриоума, физикоума, арҭ зегьы урысшәала ирҳәоит, сара сҿыраҳан срыхәаԥшуеит, исзеилкааӡом, нас аҵара сзымҵар сахахоит сҳәан, ақырҭуа школ ахь сиасит. Убри аамҭа азыҳәаны абри Сталин дыԥсны, Хрушьов деиҳабны даныҟала, 53, 55 шықәсқәа рзы, арагь хәыҷык аҟара аԥхаррақәа ҟалеит, Хрушьов данахагыла, аԥсуаа школқәа аадыртуа иалагеит, аԥсуа школ аадыртит Очамчыра. Ҳазегьы аԥсуаа зегьы, аурыс школ иҭазгьы, ақырҭуа школ иҭазгьы, зегьы аԥсуа школ ахь ҳааит. Уаҟа ҳаҳаҭыргьы баны, нас ақырҭуа школ ҳшалгаз рдыруан, иаҳзеиҭаргон, иаҳдырҵон, ицәгьамкәа аԥсуа школ хышықәса аҵара ҵаны салгеит. Убраҟа Қарҭ Џьано Багратиони ҳәа ансамбль убысҟан еиҿкааны иман аӡәы, убра дкәашон лакрбак Очамчыратәык. Убри акәашара данаҟәыҵ, Очамчыраҟа иҩныҟа даан, ашколқәа рҿы акәашара ҳаирҵон. Аԥсуа школ аҿы еиҿикааит акәашарақәа, зегь ҳалеиҵеит, аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, 23, 25 кәашара инеиԥынкыланы аконцертқәа ҟаҳҵон. Сара сзааӡоз лхаҵа Гамсаниа, нас аҩнгьы саб, саб иашьеи акабақәа рныҟәрымгоз, убырҭ сшәысҵон. Акәымжәқәа ҳшәҵаны акәмызт ҳшыкәашоз, аха рӡара ахьынаӡоз сыздырам, сара схәыҷын, аха исцәхәыҷхон. Нас хәыҷык ашьҭахьҟа иацҵаны, егьи неибыҭан исшәырҵон. Иара убыс иҭаххеит, сара солоқәагь скәашон, агьиуан. Уара, иҳәеит, узламаншәало ала, иҳәеит, сара саныҟамгьы арепетициақәа уара имҩаԥгала, аконцертқәа уара имҩаԥгала ҳәа исыдиҵон. Аҭаацәараҿы ус иӡбаны ирыман, Борис ашкол дшаалгаз, иеиҳабацәа аҵара ахьырҵо иҵара ацҵаразы дцарцы. Аха уи ашықәсаны Аҟәа апедагогикатә институт аҿы иаартын англызи анемец бызшәеи рыҟәша. Борис изы уи хҭыс бзианы иҟалеит. Иара ишиӡбаз еиԥш, ари аҵараиурҭагьы дҭалеит. Борис иҩызцәа дреицәамхаразы акыр ихы аус адиулон, хымԥада, уи иалҵшәахеит, иҵарагьы бзиаӡаны ихиркәшеит. Са саҵкыс ибзианы иазыҟаҵақәаз ақалақь школ иалгаз английски зҵақәаз ыҟан. Ус сгәахәит, абра санҭала, срыхьӡароуп, сҳәан, уахи-ҽни садтәаланы, аҩбатәи, ахԥатәи акурс аҟны снеиаанӡа англыз бызшәа азыҳәаны зегьы саарываҟәало, среиӷьуп уҳәо, убыс сҽазыҟасҵеит. Маитоп Мария Исаковна ҳәа англыз бызшәа ҳзырҵоз даара илгәаԥхеит. Англыз бызшәа произношениегь бзиоуп, егьиуп лҳәан, салкаан егьин, ахәбатәи акурс аҟны ҳаныҟазы, Москвантәи дааит профессорк, ҳфакультет гәеиҭарц. Убысҟан ҳанҭалоз, Ҳақибеи Фатович ҳәа Хонелиа иакәын ректорс иаҟаз. Нас уи дыԥсит ҳәа сыҟоуп, данԥсы, Ӡиӡариа Георги Алексеевич дҟалеит ректорс. Абри Гальперин ҳәа апрофессор Москвантәи иааз адиктантқәа ҳирҩуан, ҳшазыҟаҵо гәеиҭон, ҳалихуан. Нас Маитоп ус леиҳәеит, абри аҷкәын, иҳәеит, иҭахызар, аспирантура са сҿы днеины Москва дҭалаат, абра английский даналгалак ҳәа. Нас исалҳәеит, иуҭахызар, англыз бызшәа ала уцарц уҭахызар, нас иаргьы абра асасааирҭа дыҩнан, ҳаицнеиуан, ҳаицааиуан, ус сеиҳәеит, унеир уҭахызар, аспирантураҟны са сҿы уҭасҵоит, усыдскылоит, суцхраауеит ҳәа. Ҳара ҳаинститут адыррала Москватәи аспирантура англыз бызшәала сызҭалома сҳәан, сара уа сыҟами, иҳәеит. Значит, сигәаԥхеит, сигарц иҭаххеит. Борис аинститут инамаданы амузыкатә ҵараиурҭагьы иҽахьикӡон. Пединститут санҭаз иавакны амузыкатә ҵараиурҭахь ашәаҳәарагь сҽазыскит. Убра ахор ҳаман, ахор аҿы салыркааит, егьит, абжьы умоуп рҳәан, убраҟа аргәынк, чуазк, ҳахҩыкгьы амузыкатә ҵараиурҭахь ҳааны, ашәаҳәара уи еицаабон. Ну, санагхозгьы ыҟан, аха аинститут аҟынтәи сысумка сыздыршәон сҩызцәа, Котикраа, са сҽӡаны саауан аучилишьче ари аҵараиурҭахь сагымхарц ҳәа. Абри аҵараиурҭагьы аинститутгьы рекзаменқәа еиқәшәеит. Убрагьы сҭиит аекзаменқәа, аинститут аҟынгьы сҭиит, адиплом ҟаԥшьгьы соуит аинститут аҟны. Усҟан акультура аминистр Борис идигалаз дақәшаҳаҭхеит, иӡбеит Қарҭ аконсерваториа дҭаларацы. Убысҟан министр, акультура министрс дыҟаны Кәарҷелиа снеиԥхьеит. Аҿар сшьҭуеит, иҳәеит. Уи аҿар рааӡара даара, акадр рааӡара даара ихаџьабаа ирбон убри ала. Қарҭҟа аконсерваториахь исшьҭуеит, иҳәеит, 15-ҩык рҟынӡа ауаа. Убра урылазар сҭахуп, иҳәеит. Уи сара аконцертқәа аинститут аҟны ианыҟаз ашәа сҳәон, аҵараиурҭа аҟны исҳәон, аинститут аҟны исҳәон, дагьсзыӡырҩхьан. Саакәанызанит хәыҷык. Нас иҳәеит, уцәымӷума, иҳәан. Исцәымӷӡам, аха, сҳәеит, арахь аҽаџьара схыдырхахьеит, егьи басҳәан, иҟоу уасҳәап, иҳәеит. Уара, иҳәеит, уцаны Москва аспирантура уҭалар, иҳәеит, зегь дара роуп, арра ургоит, иҳәеит. Ашықәсқәа уцәыӡуеит, иҳәеит. Ара Қарҭ уҭалар аконсерваториа, ҳара ҳацхрааны арра урымгартә иҟаҳҵоит, иҳәеит. Нас сақәшаҳаҭхеит. Нас аконсерваториа саналга, арахь сааит. Уи адиплом иурҭоз аус умукәа иурҭаӡомызт. Саан абраҟа амузыкатә ҵараиурҭаҟны рҵаҩыс аусура салагеит, симфониатә оркестр аҟны солистс, ну, афилармониаҿгьы ус, ашәаҳәара азыҳәан. Уаҟа са сҩызцәагьы ыҟан, Тото Аџьапуа, Иура Нарманиа, убырҭгьы убыс убрахь иалганы иааит, Парастаев ҳәа осетин ҩызакгьы дҳаман, уигьы арахь дааҳгеит, егьит, абас шықәсык, ҩышықәса абраҟа ашәа ҳҳәо, аус аауа убыс ҳаҟан. Ус, акультура аминистрра ашәаҳәацәа ҿарацәа ирыднагалаз Қарҭ астажировка ахысра рыдыркылеит. Абра Николаи Басиаҭ-иԥа Кьаут министр культурас аус иуан, дҳаԥхьан убыс иҳәеит, Қарҭ срацәажәеит, иҳәеит. Араҟа Лиуда Лагәуаԥҳа ашәаҳәаҩ дыҟан, Тото Аџьапуа, Закан Ҳалуашь, Иура Нарманиа, сара шәаалаган, иҳәеит, нас Ҟәылбаиа ԥҳәыскгьы дыҟан, Ҭамара ҳәа, уигьы дышәаҳәаҩын, агруппа ҟаҳҵап, иҳәеит, Қарҭ астажировка азыҳәан аспектакльқәа шәдырҵо, ашәа шәдырҳәо срацәажәеит, изцо шәҽеибыҭан шәца, 10-ҩык рҟынӡа срацәажәеит, иҳәеит. Ну, аӡӷабцәа рцара цәгьахеит, егьит, ҳаалаганы хҩык ҳцеит, уаҳа уаҩ дзымцеит. Закан Ҳалуашь, Тото Аџьапуа, сара. Ԥшьышықәса астажировка иахысуаз аԥсуа шәаҳәацәа ирнаҭаз акыр ирацәоуп. Аоператә партиақәа ҵаны асценаҿы зыҩаӡара ҳараку апартиақәа нарыгӡон. Сара ақырҭуа опера Таисиа аҟны исҳәеит, Чаиковски иопера Евгений Онегин аҟны Ленски ипартиа сҳәеит, Верди иопера Травиата аҟны атенор ипартиа сҳәеит, Альфред ипартиа, Тото убыс, ақырҭуа дара қырҭшәала иаҳҳәон, қырҭшәа ахьаҳҳәоз пату ақәырҵон, уигь Таисиа аҟны еицаҳҳәеит, Травиата аҟны еицаҳҳәеит, Закан рыцҳа ииҳәаз апартиақәа аҽа ԥсуак ианиҳәо сыздыруам. Урҭ партиа ӷәӷәақәан, драматический тенортәқәа ракәын. Тоска аҟны Каварадосси ипартиа иҳәеит, Аида Верди иопера аҟны Радамес ипартиа иҳәеит, Кармен аҟны Хосе ипартиа иҳәеит, арҭ даара партиа ӷәӷәақәоуп. Ааигәа Қарҭ астажировка зыхганы Аԥсуа филармониаҿы аус зуаз аҟаза аусуразы Қарҭҟа еиҭаиԥхьеит. Убра Мҷадлиӡе ҳәа дышәаҳәаҩын иара Москва атеатр ду аҟынгьы ашәа иҳәахьан иԥҳәыси иареи, дхаҵа бзиан, аштат соур аӡәы-ҩыџьа абра аштат аҿы шәныскылоит ҳәа ҳаиҳәахьан, Қарҭ атеатр аҿы. Нас Қарҭ атеатралтә институт аҟны ҩ-группак дәықәырҵеит. Абарҭ Кьасоураа злахәыз, Тома Гамгиаԥҳа дызлахәыз, Сырбеи Сангәлиа, Сабуа Роман, аны ҩ-курск дәықәырҵеит. Ҩ-курск дәықәырҵеит, аха абарҭ аԥсышәа дырҵатәын, аԥсуа спектакльқәа рзеиҭагатәын. Еҭери Гәыгәышьвили ҳәа профессор атеатральный институт еиҳабыз абрахь ателефон дасит, Қарҭ аиҳабыра ралҳәеит, аспециалист дысҭахуп ҳәа. Абра са сҿы иаанагеит зегьы. Сара сҳәеит, ҳхәыҷқәа, ҳҿар аҵара дсырҵоит ҳәа Қарҭ сцаны сызтәом, сҳәеит. Аопернтә театр аҟны стажерра сахысхьеит, сҳәеит. Солистс уҟаҳҵаргьы ҟалап, уаанаҳкылар ҟалап ҳәагь сарҳәахьеит, сҳәан. Абас еигәныҩын, ашәҟәы аарышьҭит, лара убри Гәыгәышьвили ашәҟәы лҩит, асовет министров ахь Қарҭ, Қарҭ усҟан Џьавахишвили ҳәа дыҟан, Совмин еиҳабыз, арахьтәи Совмин иахь ашәҟәы иҩит, убри аҷкәын даҳзаашәышьҭ ҳәа. Сцеит, иҟало збап сҳәан. Сцеит, ушиашоу, абра сзышьҭуаз ашәҟәы сиҭеит, ушиашоу Џьавахишвили иприемный аҟны унеиуеит ҳәа. Всё, сҳәан. Уаҟа усҟан Архип Мирон-иԥа Лабахәуа зам Совет Министров аус иуан. Уи пату ҳақәиҵон, дҳацхраауан, ишаԥсуара дацхраауан, егьиуаны. Сшиашаз иара Лабахәуа иҟны снеит, иара ибзиангьы сидыруан, ҳаибадыруан, аҷкәынцәа арра ианыргоз снеины, аӡара рырҭо егьи убас иҟаҳҵон азыҳәан, иҟои, Борис, узааи ҳәан, сызааит, Џьавахишвили иахь ашәҟәы сыман сааит абас сҳәан. Атрубка аашьҭихын дизасит, ара даашьҭы иҳәеит. Иара аҩбатәи аетаж аҟны икабинет ыҟан, егьи ахԥатәи аетаж аҟны икабинет ыҟан Џьавахишвили. Нас снеит, схалеит, сԥылан. Уара уда ԥсыхәа ыҟаӡам театральный институт аҟны, иҳәеит. Аха уара иуҳәазгьы саҳаит, иҳәеит. Театральный институт азы мацара узааӡом, уара уашәаҳәаҩызаап, араҟа стажерра уахысхьазаап, атеатр аҟны солистс Мҷыдлиӡе усыдыскылоит ҳәа ануеиҳәа узаанымгылеи ҳәан. Ну, сҳәеит, сара араҟа уаҭах сымам, анда сымам, 1000 мааҭ рыла схы сызныҟәгомызт азыҳәан, сҳәеит, днатәан априказ ҟаиҵеит, 2800 мааҭ арбаны, асолист, аопернтә театр аҟны дацҵаны, абри иацҵаз аштат аҟны абри аҷкәын дшәыдышәкыло ҳәа сыхьӡ-сыжәла ианҵаны. Абри уманы аопернтә театр адиректор иҟны унеиуеит, иҳәеит. Снеит, срыдракылт. Аӡәы сизамхуам, са исҭахханы саԥырымҵкәа, солистханы сааҟалеит. Ну, саргьы нас, арҭ театрал институт иҭаз рҟны иахьырҭаххоит, изыԥхьо жәеинраалоума, џьара прозоума акы, ара актиорцәа, арҭ ҩ-группак ыҟоуп. Урҭ сахьӡаны ирзеиҭаганы идырҵаны, амала убраҟа режиссиорс ирымаз дысгәаԥхомызт. Арҭ, нас лара Еҭери Николаевна иласҳәеит, режиссиор бзиа даҳҭахуп ҳәа. Дабоумоу арежиссиор бзиа лҳәан. Оперный театр аҟны абалет труппа деиҳабын Алексиӡе ҳәа аҷкәын. Иашьа ЦК аҿы аус иуан, иаб дрежиссиор дуун. Ани атеатр аҟны аус зуази сареи ҳаизааигәан ҳаҟан, иасҳәеит, уаб ҳиҳәар, абра ҩ-группак аҵара рҵоит аԥсуаа, режиссиорс дҳазнеируа ҳәа иасҳәан. Уаала иаҳҳәап, иҳәеит. Симан иҩныҟа дцеит. Иара Алексиӡе уи режиссиор дуун, Украина аус иухьан, Қарҭ аус иухьан, Северный Кавказ аус иухьан. Днеины, чаи ҟарҵан, егьин ҳнатәан, абри аҷкәын аказы дузааит, иҳәан, иаб иеиҳәеит. Иуҭахыз иҳәан, абас, абас, абас сҳәеит. Уара узақәшаҳаҭхозар, Еҭери дақәшаҳаҭуп, аректор, ҩ-группак ҳамоуп, ирымоу арежиссиор уиаҟара дысгәаԥхом, аԥсуа кадрқәа ҳзааӡа ҭабуп ҳәагьы уаҳҳәоит ҳәа иасҳәеит. Уара, иҳәеит, иуҳәаз аус иаҵанакуа, иҳәеит, сара еилыскаауеит, иҳәеит. Аԥсуаа убриаҟара бзиа избоит, иҳәеит, сцоит, иҳәеит. Асовет мч ҿыц ианышьақәгылазгьы сцаны, аннақәа еиҿыскаауан Аԥсны, иҳәеит. Аԥсуаа аҽқәа ирықәтәаны аулица ианыланы иаауан, абри схаҿы иҟоуп есымша, иҳәеит. Абарҭ аҽқәа ирықәтәаны абра аулица ианымзар, абри Аҟәа асахьа шԥаҟалоз ҳәа сазхәыцуан ҳәа, абас аҭоурыхқәа сиҭҳәан, дақәшаҳаҭхеит. Даазгеит, акурсқәа аус рзиуит. Геерманс ҳәа Голландиатәи авторк дышьҭихит, аӷба аҭахара, аӷба иахьӡын Агәыӷырҭа, «Гибель надежды» иахьӡуп убри апиеса, адунеи аҟны еицырдыруеит, абри шьҭихит, абри ықәҳаргылароуп, унадтәаланы еиҭага ҳәа. Снадтәалан, сара мчыбжьык ала уи апиеса еиҭазгеит. Ишаны ириҭеит. Иқәҳаргылеит. Тома Гамгиаԥҳа дыхәмаруан главный роль, Нури Кәарҷиа дыхәмаруан, Кьасоу дыхәмаруан, Тома Аҩӡԥҳа дыхәмаруан, в общем, акурс зегьы хәмаруан. Егьи акурс аҟынтәигьы изымхақәоз алеиҵеит. Даалаган убас еиҿикааит, Қарҭ атеатртә институт асцена амоуп, убра иқәҳаргылеит аԥхьа. Нас театральное обществогьы убрагь асцена ыҟан, убрагь иқәҳаргылеит. Қарҭ астудентцәа, аспирантцәа зегьы аԥсуаа иҟазгьы зегьы ааганы убрагьы дҳарбеит. Геерманс иҩымҭа «Аӷба аҭахара» аԥсшәахь еиҭаганы атеатр астудентцәа рыла иқәдыргылаз апиеса дырбан Аԥсуа драматә театр ахыбраҿгьы. Аԥснынтәи атеатр ахь ишьҭыз аҩгәыԥк рҵара хыркәшаны аҩныҟа ианыхынҳә, Борис оумак иҭахымхеит Қарҭ аанхара, иаарласны дхынҳәит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә филармониахь солистс. Абри Қарҭ замминистрс аус иуан, иара хылҵшьҭрала досетинын, аха дақырҭуахахьан, замминистр культурас аус иуан. Убри театральный институт аҟны алекциақәа ҳахьрыԥхьоз ҳаизааигәахеит иареи сареи. Ну, еибаҳҳәон анахь-арахь аҟазара аус аны, сцоит сара Аԥсныҟа ҳәа иасҳәеит. Абарҭ акурсқәа аалыргар, шықәсык аҟара атеатр аҟны аус зуеит, абас сцоит анҳәан иасҳәа, Аҟәа аус абоуеи иҳәан. Аҟәа афилармониаҿ снеиуеит сҳәеит, абригадак салалеит, егьиуеит сҳәан. Са сабоухәо иҳәеит. Сара сҳәеит, оперный театр аҟны сара сштат сыман снеит сҳәеит. Џьавахишвили инапы анҵаны са сштат сыман снеит сҳәеит. Аштат Аҟәа исызҭода сҳәан. Са иузыҟасҵоит уи аштат, уара иумоу аштат аопернтә театр аҟны иҳәеит, уареи сареи баша ҳаиҩызцәоума иҳәеит, убри сылшоит иҳәан, сыштат абрахь иааишьҭит. Са исыдҵаны. Аус ду сзыҟаиҵеит. Нас абра аусура салагеит абригадаҿы, уа Ардашьыл Аҩӡба ашәа иҳәон, Томас Кәакәасқьыр ашәа иҳәон, саргьы убра саларҵеит, Жозефина Бумбуриди ҳәа Хьыбла лпедагог, Хьыблеи Алисеи рпедагог, убри ашәа лҳәон, ашәаҳәацәа бзиақәа алан, фҩы-бжьҩы ҳаҟан, шықәсык аҟара абри аколлектив сацныҟәеит. Нас схәыцын, схатә концертқәа еиҿыскаап, хазы аконцерт ҟасҵар, лара Жозефинагьы сабжьылгеит убри. Сҳәан, саалаган, маҷ-маҷ арепертуар ҟаҵаны, схатә концертқәа рымҩаԥгара салагеит. Зҽеидызкылаз амузыкантцәа лассы-лассы Аԥсны анҭыҵ агастрольқәа рахь иҭыҵуан. Иара Вова аконцерт агарагьы илшон, конференциа ҳасабла. Ҳаиҩызцәан, абра училище ҳаицҭан, аҽакын, ажәа иҿан егьин, лара илырҳәон, ҳлеидтәаланы ҳконцертная программа убыс иҟаҳҵеит, иара даацәырҵны ҳконцерт ааиртуеит. Нас са саацәырҵны уаҟа сольный концерт, ааба актәи отделениаҿы уҳәароуп, ааба иреиҵамкәа аҩбатәи отделениаҿы уҳәоуп, в двух отделениях концерт ахьӡуп. Са саацәырҵны бжьба-аабашәа сҳәон, нас иара скрипка ала номерк аирҳәон. Иара даналгалак, ҳпианисткагь номерк алырҳәон, нас аҵыхәтәан са саацәырҵуан, аҽа бжьба-аабашәа сҳәон, аҵыхәтәаны ҳахҩыкгьы ҳааицәырҵны, иаргьы аскрипкаҿ дыхәмаруа, ларгьы апианиноҿ дыхәмаруа, саргьы ашәа сҳәон. Ҳконцерт сааҭки бжаки ицон, ҳаршьҭуамызт, абас аконцертқәа рымҩаԥгара ҳалагеит. Абарҭқәа зегьы инарываргыланы, Борис иԥшаауан «Аамҭа» аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы аусура. Ансамбль имҩаԥнагоз аконцертқәеи агастрольқәеи дрылахәын. Аибашьра ианалага аҳәынҭқарратә ансамбль Бырзентәыла иҟан. Абри иавакны салагеит Ауарӷан Пицунда ианаадырты, уа Лиуда аԥхьа далагеит ашәаҳәара, Логәуаԥҳа, саргьы Ауарӷан аҟны арепертуар ҟаҵара салагеит, Ауарӷан аҟны ашәаҳәара салагеит. Уаҟа Коняев ҳәа органист дыҟан, ҽа ԥҳәыскгьы органист бзиан, убырҭ зын Лиуда илзыхәмаруан, зын исзыхәмаруан, нас абри арган аҟны зны аконцерт аҟны дтәан органист дук. Ҳа дҳаздырӡомызт, Ленинградтә органистк дук дтәан, лыжәла сгәалашәом уажәы, исхашҭит. Аконцерт ашьҭахь дааин иҳадылныҳәалеит. «Я вас приглашаю в Ленинград», лҳәеит. Нас ҳаибадырит. Ох, Ленинград, сҳәеит, араҟа ҳара ҳҿы ашәа. «Это мировая сцена», лҳәеит. Ара шәа шәҳәозар, ара шәхәмаруазар, Ленинград шәзымнеиуеи, лҳәеит. Ҳалаган агастрольқәа ҳзыҟалҵеит. Араҟагьы аминистерствеи афилармониеи ирасҳәан, по России агастрольқәа ҳзыҟарҵеит. Сибра ҳцеит, Омск, Томск, Барнаул, Красноиарск, нас ҳхынҳәны Ленинград, уа иҟоуп Глинка изал захьӡу, уаҟа арган ықәгылоуп, уа ақәгылара ус аламалагьы ыҟам, аха ҳҽеиҵарӷәӷәаны х-концертк убри азал аҿы иҟаҳҵеит. Ибзиан ҳрыдыркылеит. Апресса ианылеит, иааит агазеҭқәа, анахь Сибрантәигьы иааит, арахьынтәигьы иааит. Абас ҳацәгьамкәа асовет мчы ахьынаӡоз ҳакәшаны аконцертқәа ҟаҳҵон. Бырзентәыла аконцертқәа шымҩаԥаагоз, ԥҳәыск, досетин ԥҳәысын ҳәа сыҟоуп, дааин, абас Томаси сареи ҳаидгылан, «Можно к вам?» лҳәан. «Шәара Аԥснытәи ансамбль ами?» лҳәан, илҳәеит. «Аԥсны аибашьра шалагаз шәаҳахьоума?» ҳәа ҳалҳәеит. Ҳалшьит. «Изакә еибашьроу?» иҳәан, «Қырҭтәыла Аԥсны иақәлеит», лҳәеит. Нас хыла-гәыла зегьы, ана иумҳәаргьы ауам, иуҳәаргьы ауам, ауаа рхәыҷқәа ахьыҟоу рыздырам, ранацәа, рабацәа ахьыҟоу рыздырам, рашьцәа, раҳәшьцәа ахьыҟоу рыздырам, иҭахаз рыздырам, ҳаилаҩынтит. Нас Москваҟа адыррцәа змаз, ателефонқәа змаз зегьы асра ҳалагеит, иҳарҳәоит, иашоуп, иалагеит аибашьра, Аԥсны атәыла абгоит ҳәа. Ҳаалаган абастәи Болгариала, ҳашцаз акәымкәа, Болгариала, Молдавиала, абас, нас Шәача ҳкылсит. Ҳамаҭәақәа Шәача афилармониа аҟны ҳрацәажәан иаҳзырҵәахит. Ҳара убраҟа абаржа, абрахь афатәқәа аанаго, Шәачантәи Аԥсныҟа акы аауа, акы арҭиуа, егьиуа иҟан, убри абаржаҟны ҳцаны аҷкәынцәа, ахацәа, аидарақәа ақәҳҵо, ҳацхраауагьы уа ҳаҟан. Аха уа ианааи, Гәдоуҭантәи иҳацыз аҷкәынцәа ирулакгьы рыҩныҟақәа рахь ицеит. Ҳара арахь Абжьыуантәи иҟаз аҷкәынцәа ҳабацо? Агостиница ахә ҳазшәом акыраамҭа. Аҟәантә иалганы Хәысҭа иҟаз Борис иашьа иԥацәа иманы Москваҟа иҩызцәа рахь дцеит. Усҟан амилаҭ еиқәырхаразы Москва имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы дрылахәын. Москва аибашьраан саныҟаз, Владислав Григори-иԥеи Сергеи Багаԥшьи сыԥхьеит. Убра рштаб аҟны снеит. Снадыртәан, убыс сарҳәеит: «Иулшома ҳашьцәа Ҭырқәтәыла иҟоу, убра коллективк самодеятельныйк еиҿыркаан аԥара ҳара ҳзыҟарҵон. Узцарыма, аӡәыр дузгарыма, ну, самодеятельный коллективк, аха шәара концертқәак мҩаԥганы, ну, аԥара ҳамыргәаҟуаз, џьара ак шәзырҳарыма ҳәа сарҳәеит. Искуи, ҳара шәҳашьҭуеит шәырманшәаланы, ҳәеит. Кәыроӷәли убра аус луан, абилеҭқәа сеирзаасхәоит, лҳәеит. Схәыцын, изгарыда ҳәа, уажәы Ҭырқәтәыла уцоит, аха аҳәаа анырцәтәи апаспорт умазароуп. Сара анахьынтә сшаауаз, сеилаҳәам, сеилацам аконцертқәа рзыҳәан, аха џьара уаҩ акы ирхиап сгәахәын, саалаган, Хьыбла ахәбатәи акурс аҿы дтәан, Герзмааԥҳа, аконсерваториаҿ. Уи аҳәаа анырцәгьы дцахьан, загранпаспорт шлымаз здыруан. Марина Шамба акапелла дацны Германиа дыҟан, уигьы, нас сазхәыцп ҳәа расҳәеит. Сазхәыцын, Маринагь слацәажәеит, Хьыблагь слацәажәеит. Ҭырқәтәыла ҳазцома, шәпаспортқәа хиоума, шәа шәхиоума ҳәа, ҳцоит рҳәеит. Ҳаԥсадгьыл азыҳәан аԥара раҳатәуп, ҳцароуп ҳҳәеит. Сааин ирасҳәеит Сергеи Васильевичгьы, абарҭ аҩыџьа сыман сцоит, сырманшәалан сдәықәшәҵозар сҳәан, ҳабилеҭ аархәан, Ҭырқәтәылаҟа ҳдәықәырҵеит. Ҭырқәтәылаҟа ҳдәықәырҵеит, аҟа Сезаи Папба даҳԥылеит. Ҳнеиганы асасааирҭа ҳаҩнеиҵеит, аконцертқәа ахьыҟаз егьиз ауниверситетқәа рҿы, спортзалқәа рҿы, дом, акультуратә ханқәа рҿы аконцертқәа мҩаԥыргон. Убраҟа самодеятельный коллективк иҟазгьы ҳара иҳацрарҳәеит. Абри Бӷажә Салуман иашәа рҳәон убырҭ рыцҳа, ажәақәа ҽеины ирыздырымызт, егьимызт, саргьы снарылагылан, ажәақәагь дсырҵеит, еицаҳҳәон. Нас ҳара ҳхатә концерт хазы имҩаԥаагон, раԥхьа Марина дцәырҵны дыхәмаруан пианинала, нас сара сцәырҵны ашәа сҳәон, нас Хьыбла дцәырҵны ашәа лҳәон, нас Хьыблеи сареи дуетқәакгьы азыҟаҳҵан, ҳконцерт сааҭк, сааҭки бжаки ҳа ҳхала имҩаԥаагон. Ҭырқәтәыла ахы-аҵыхәа аԥсуа диаспора ахьынхоз аҭыԥқәа ирҭааны мызк аҩныҵҟала ашәаҳәацәа имҩаԥыргеит 30 концерт. Мышкы ииз уеизгьы мышкы дыԥсуеит. Аҳаҳаи, Нарҭаа рхылҵшьҭра гәымшәақәа, ахаҵа ианҭа быржәып. Дом культурақәа рҿы аԥсуаа кылсуан. Ауразоуроу рхәыҷқәа рыманы, рыԥсуа маҭәа рышәҵаны, иааины иҭабуп ҳәа ҳарҳәон, азал дырҭәуан. Уи аҩыза алалабара ҟаломызт. Аконцертқәа рҿы иеизгаз аԥара аашьҭраҿы аџьабаа днарбеит уи аиҿкааҩцәа. Араҟа иеизгаз аԥара аҳәаа ахыгара мариамызт азы иӡбан Урыстәыла абанк ахьтә Гәдоуҭа абанк ахь инашьҭызарц. Уи ус аҟаҵарагьы рылшеит. Аашьҭра уадаҩхеит. Уџьыба иҭаҵаны узцом, ушьҭыхны узцом, Сезаи ус сеиҳәеит, Папбани Гогәуа Чингизи, акы узааӡахап абас рҳәеит, ҵаҟа иҭаҵаны рҳәеит. Акапеи сызгом сҳәеит. Ну, аидара иузышьҭымхуа уаҵаны иаауқәыхызшәа абас ҳҟалеит ҳазегьы. Убыс егьыҟаҳҵеит. Ари аԥара иаҳҭеит, ашәҟәы инапы аниҵеит, абриаҟара шиаҳҭаз, нас иара иигеит, уантәи аҭак ҳауит, Гәдоуҭатәи абанк ахь иаргеит. Аибашьра ашьҭахь уарла-шәарла акәзаргьы иалагеит аконцертқәа рымҩаԥгара. Ус еиҳа-еиҳа аҽарҭбаауан, хымԥада, аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, ахәаԥшцәагьы аконцертқәа рҿы еидыркыло иалагеит. Нас абраҟа еиҿаҳкааит Вили Чакмач-иԥа, ахацәа рхор еиҿаҳкааит иареи сареи. ансамбль иалақәаз ракәымкәа, ус иаадыруаз аҷкәынцәа, убри даара аԥсуа шәақәа бзианы ирҳәон. Иара Вили ҟазшьас имаз зегьы дызлаҳалҳәоз акы ыҟан. Аԥсуа шәақәа ҳа ҳаҵкыс иара дрыманшәалан аҳәара. Иабеи, дышхәыҷыз ишьа идеиа иалалеит, ахкқәа рҳәара, абыржәгьы азаписқәа рҿы, анықәа рҿы даара аԥсуа шәақәа рацәаны иҳәеит. Убри ҳхы иархәаны, ахацәа рхор еиҿаҳкаан, аконцерт цыԥхьаӡа аиҳабыра рмҩаԥыргома, егьиума, абас мҩаԥаагон. Борис иԥсҭазаараҿы зегь реиҳа қәҿиарак аҳасабала иԥхьаӡоит Миха Лакрба иҩымҭа иалхны Шведов амузыка иаԥиҵаз, Борис авторс, еиҭагаҩыс дызмоу аопера «Аламыс» знык иадамзаргьы ақәыргылара ахьрылшаз. Раԥхьаӡа 1984 шықәса рзы Аԥсны иқәҳаргылеит аԥсуа опера «Аламыс». Абри Қарҭ ҳаныҟаз аахыс алибретто зҩыз Михаил Лакрба иакәын. Амузыка зҩыз Шведов Дмитри Николаи-иԥа иакәын. Шведов уи Аԥсныгьы дааны афольклор изигон, аԥсуаа бзианы идыруан, аԥсуа шәа бзианы идыруан, аха абанҭ ақырҭцәа Баланчиваӡераа, Кокелаӡераа иааны аԥсуа шәақәа анызҵоз, аԥсуа шәа дара иртәызшәа, авторцәа дара ракәызшәа ианҭрыжьуаз убыс ианырҵон, иара ус ҟаиҵаӡомызт. Ари аԥсуа шәоуп, ианызҵаз са соуп ҳәа. Убри хәыҷык инацҵар сҭахуп, Кокелаӡе ҳәа дыҟан Гәдиса анызҵаз ашәа. Убри иахьагьы Қарҭгьы аконсерваториаҿгьы астудентцәа ирҳәоит, ашәа маншәалоуп, ибзианы иҟаҵоуп. Аха ианҭрыжьуаз ақырҭуа жәлар рашәа ҳәа ианырҵеит асборник аҿы. Иара аконсерваториаҿгьы аус иуан, сынхалан икабинет аҿы, Григол, сҳәеит, абри аԥсуа шәоуп, сҳәеит, уара Аԥсны уҟан иануҵеит, уламыс ишԥаҵанакеи, абри ақырҭуа шәоуп ҳәа ианырҵар, сҳәан. Иуҳәо саҳауеит, иҳәеит, зегьы еилыскаауеит, аха, иҳәеит, абри асборник ҭыҵӡомызт убыс ианырымҵар рымуит, иҳәеит. Михаил Лакрба урысшәалоуп ишиҩыз алибретто. Избанда Шведов аԥсшәа издырӡомызт азыҳәан, аопера алихуазар ҳәа урысшәала изиҩит. Иара Шведов ҳаидтәаланы Тотагьы саргьы амузыка аниҩуазгьы, ну, иҳалшоз ахәыҷы ала ҳаицхраауан, ашәақәа, аԥсуа шәақәа изаҳҳәон, егьиуаны, иҩны даналга, аклавир сара схатә стипендиала, убысҟан ҳстудентцәан, схатә стипендиала анынаҿ иганы атипографиаҿы аклавир ҭҳажьит шәҟәны. Иара днадтәаланы оркестровка ҟаиҵеит инапала Шведов. Иааҳгеит абра, иазҳарӡырҩит. Нас зегь раҵкыс Борис Викторович Адлеиба дадгылт абри аус. Абраҟа усҟан наҟ-ан амаҭәақәа ахьырӡахуаз егьиуаз, советское время. Убырҭ ирыдиҵеит ҳамаҭәақәа рыӡахра. Арежиссиор Дмитри Кортава идиҵеит. Усҟан аполитика иадҳәалоуп ҳәа Кавҭараӡе ҳәагьы қырҭуа театр аҟны дыҟан, дактиорн, дырежиссиорн, убри еицрыдиҵеит. Арепетициақәа ҟаҵаны аспектакль, аопера спектакль иқәҳаргылеит. Сара ахатәы партиа, Саид ипартиа сҳәеит, Лиуда Назира Лагәыуаԥҳа лпартиа лҳәеит, Томас Ҳаџьараҭ ипартиа иҳәеит, Вили убыс иҳәеит, Ардашьыл, зегьы, ашәаҳәацәа зегьы, иаҳҳәаша зегьы ишаны, ҩаха-ҩымш адрамтеатр аҿы абри аопера ықәҳаргылеит. Аԥснынтәи араионқәа рҟынтәи ажәлар ааит, иргәаԥхеит ари аԥсуа операны зегьы ԥсышәала ираҳаит, ахаан иаҳмаҳацыз ҳаҳаит рҳәан, иргәаԥхеит, рнеит. Ус Борис Виктор-иԥа убыс иҭаххеит араионқәа рҿгьы иқәҳаргылар, араионқәа рҿгьы идҳарҳар, Аԥсны зегьы иҳаманы ҳалсыр, нас, иҳәеит, азҵаара ақәсыргылоит, иҳәеит. Убысҟан Патиашвили ҳәа Қарҭ первый секретарь ЦК дыҟан, убри иара иаҳа иҟны цәажәара сзымариан, Шеварднаӡе Москваҟа даныргаз акәын, убри иасҳәоит, иҳәеит, музыкальный театр акәзаргьы, оперный театр дук ҳзыҟамҵаргьы, убри Қарҭ агостиница аҟны даныҩназ дсазҵааит. Зегь раҵкыс ҳа ҳзеиӷьуп афилиал, сҳәеит. Иаҳнаҭои, иҳәан. Уажәы Қырҭтәыла ҳазладҳәалаз ала усҟан Қарҭтәи аопера афилиал абраҟа иаартызар, аспектакльк ықәыргама, декорациоума, костиумума, ҳамҭас иурҭо. Ашәаҳәаҩ дуҭаххама, амузыкант дуҭаххама, дузаарышьҭуеи. Абарс апреимуществақәа амоуп афилиал анысҳәа, оо, убри бзиан, убри сгәаԥхеит. Сара, иҳәеит, Москва санцалак, оперетта уахәаԥш, оперетта аашәырты ҳәа сарҳәоит, оперетта аԥсуа ҟазара зҭгаӡом ҳәа иасҳәеит Борис Викторович. Аиаша суҳәоит, убри афилиал ҳҽазаҳкып ҳәа сеиҳәеит. Абас ҳаицәажәаны афилиал ааҳартырц ҳгәы ишҭаз, Тактакишвили дыҟан, министр культурас дааит. Абас иаҳҳәеит, абас ҳгәы иҭоуп, абра Аслан Ҭамшьыгәович Оҭырбеи икабинет аҟны Чычба, сара, Берикашвили, иҵегь иҟаз сгәалашәом, ҳнарган, абри Тактакишвили афилиал иҭахымхеит. Избан акәзар, нас еилысымкааи, Қәҭешьи Баҭыми ргәы иҭан афилиалқәа раартра. Араҟа, иҳәеит, убыс ҟаҳҵап, иҳәеит, акапелла еиҿаҳкаап, иҳәеит, аоркестр еиҿаҳкаап, урҭ рыҩаӡара анбзиахалак, нас афилиалгьы ҟаҳҵап ҳәа абри наҟ днахеит. Ну, дминистрын, иузимакуамызт, аӡәгьы изимакуамызт. Абарҭқәа акапелла еиҿыркааит, оркестр, симфониатә оркестр еиҿыркааит, ҳаргьы солистцәас ҳҟарҵеит, егьит. Ҳшыҟаз абри аибашьра мцашәа иалагеит. Аибашьра ианалага, нас уигь ҟамлеит, егьигь ҟамлеит. Иара аклавир иҭҳажьызгьы акопиақәа ҟаҵаны, зегьы иҳаман, аха са стәы абарҭ аныцәа, абоевикцәа иааз иабарҭахыз ухаҵкы, ирӡеит иахьыргаз, џьара ирбылызар акәхап ақьаад. Уи Тотогьы имоуп, аучилишьчеҿгьы иҟоуп, аминистерство аҟнгьы иҟоуп, аклавирқәа убырҭ нханы иҟоуп. Бах, Гендель, Верди, Пуччини, Чаиковски, Шуберт, Брамс, ирацәоуп аоператә шәаҳәаҩы асценаҿы инагӡахьоу ариақәеи аромансқәеи. Амузыка анаҩсангьы ирацәоуп Борис инапы иҵыҵхьоу англыз бызшәа аҟынтә аԥсшәахь еиҭаго аизгақәа. Лилиан Войнич лроман «Овод» аиҭагара далагеит даныстудентыз, анаҩсан Уилиам Шекспир иҩымҭа «Гамлет», иара убас англыз бызшәа аҟынтә асонетқәа, ахархәара ду рымоуп Борис иеиҭеигаз англыз-аурыс-аԥсуа фразеологиатә жәар, анаҩсан англыз-аԥсуа жәар. Аиҭагақәа сара Қарҭ санҭазгьы абни ашхырцәаӷь убра санҭаз ауп ианеиҭазгаз, аконсерваториа санҭаз. Нас ара иҭрыжьын иаазган. Абри афилармониаҿ еизарак ыҟан, абраҟа аиҳабыра ааины игылан, Баграт Шьынқәба саалиԥхьан. Уара еиҭоугаз ашәҟәы саԥхьеит ҳәа сеиҳәеит. Абри «Ашхырцәаӷь». Абри аԥсуа ҟаҵарба, иҳәеит, аҳәооҿ иахьдыргылаша аҭыԥ бзианы иудыруазаап, иҳәеит. Абри аԥсуа ҳәоу аҟны аҟаҵарба аҭыԥ ззымдыруа ԥыххаа иқәнаҵоит, иҳәеит. Иара иажәақәа ус иаҟан. Иаҳәа, абри шәышԥаԥхьо зегьы ус? Нет, иҳәеит, уи саԥхьеит, иҳәеит. Амала, иҳәеит, исгәаԥхаз уасҳәап, иҳәеит, лара изҩыз Воинич аԥсышәала илҩызшәа иҟауҵеит уара, иҳәеит. Абри аҩыза аҽхәаԥхьыӡ са сзыҳәан даара акыр иаԥсоуп Баграт иҟынтәи. Исгәаԥхеит, иҳәеит, уара, ҳара адунеитә литература аҭыжьра ҳгәы иҭоуп, иҳәеит, уара англыз бызшәа аҟынтәи еиҭоугақәои, Котик анемец бызшәа аҟынтәи еиҭеигақәои иҵнариа, убырҭ убри адунеитә литература анҭҳажьуа убра ианаҳҵоит ҳәа сеиҳәеит. Иҭабуп, сҳәеит, иуҳәоз уаҳа. Аҽа хҭыскгьы сгәаласыршәар сҭахуп. Абра 96 шықәса рзоуп сара аҭаацәара саналала. Ачара аҟны, нас, издыруаз, ҳаҭыр зқәысҵоз зегьы абраҟа, абри Сухум гостиница аҟны ачара аауан, Котик Ҵнариа хаҵа ҩызас дсыцын, сҩыза гәакьа, Баграт ачара иаҳәан, иҷкәынгьы иаргьы иӡӷабгьы зегьы ыҟан, имаҳәгьы. Убраҟа аабыкьа иҭижьит «Ахьырҵәаҵәа» ҳәа ҩ-томкны иҟаз, ишәҟәы сымҩашьозар, ҩ-томкны иҟазны, абри ҳамҭас иҳаиҭеит, сыԥшәма ԥҳәысгьы саргьы. Нас ҭабуп ҳәа иаҳҳәеит, егьит, ачара мпит, егьит, аҩны санааи, ашәҟәы саԥхьан, уа азыӷьашьарақәа ҳзаниҵеит, хәҩык аҷкәынцәа, хәҩык аӡӷабцәа, егьи ҳәа, ԥшьцәаҳәак абас ианиҵеит. Абри закәу сҳәан, саԥхьазар, иара итәала иаразнак еиқәыршәаны, аԥсуа ҟазара ахьӡ-аԥша ҭугоит. Адунеитә ҩаӡаранӡа аханатә. Англыз классикцәа аԥсшәахь еиҭоугоит, ҳкультураҿ хьтәы нбанла ухьӡ ҩхоит наџьнатә ҳәа. Абри сгәаласыршәоуп, иара иажәеинраалоуп. Абас ҩынтә абраҟа раԥхьа еиҭазгаз «Ашхырцәаӷь» аҿы сирҽхәеит, абрагь абри аҩыза адунеи, аԥсуа ҟазара адунеи ахьӡ-аԥша ҭугоит ҳәа, абри аҩыза четверостишие абни «Иахьырҵәаҵәа» ашәҟәы ианҵаны исиҭеит. Урҭ сара ахаан исхашҭуам, Баграт дуӡӡа абас ахәшьара ахьиҭаз сара сҿиара. Борис иахьа тәанчара сцеит ҳәа иусқәа наҟ ишьҭаимҵеит, аиҭагара инапы алакуп. Уи иашәаҳәара иахьӡаз, избаз, ихнахызгьы рацәоуп. Хымԥада, ас еиԥш абаҩхатәра злоу уаҵәы игылоу аҿар дмаакыраны дырзыҟалашт. Уи макьана иҿуҵааша рацәоуп.